Jotono no phung kaham, hwnkhe teisa hani hai lamsogo tini nani kwtal video o. Hwnkhe jotono bahai tongbai kha khaio kaham kwrwngno tongbaina hwnwi, hwnkhe ang bo kahamno. Hwnkhe ani omo koyek din swkangni video, aphuru sini yango mela wngo ta, Chelikhola mela. Hwnkhe ang rwna rwna hwnwi tongmani no somoi maya wngwi ri maya wngwi tongkha, hwnkhe tini se kisa jora mansio wngkha hwnkhe ba. Hwnkhe tini nani video no puila simi paithak jora nai tongdi, tei norokni hamjakma bo rwdi. Tini borok masa banta chajaknai paitongmani eko daily no tubu kaisa kaisa khai, tini khe tam tam tubu naigrana. Tam tubukha naidi. Miya bo masa o, tini masa o. Daily no twi hai wngkha, kisa miya chana muchungo, chana phunukha hwnkhe manya wngo hwnwi twi hai tabo. Bwrwi kaham abiya, abiya tei bwrwi naithokmani, nwng tini mela naiya da? Naio, sabui thangwi nainai. Ama bai, babu le babu. Bai bai bo thanai. O, tam painai mela o? Ri painai. Churi rok paiya diba na? Paio, nail polish rok paiya diba? Ama. Mela o thanani bagwi ready wngwi tongo. Hwnkhe ready tongwi paikha, mane lipstick rok phulwi paibaikha ta. Hwnkhe phota rok phulwi akoi khe tabuk khwnwi khaljaknai tongkho. Hwnkhe tei dress kanjaknai tongkho. Hwnkhe tamo kanwi thana hinwi uansugwi tongo abono. Hwnkhe bairo kisa thanda ma hai bo wngo do tini. O nobar kisa simani watwi haino kisa wamani. Hwnkhe abono tamo kanwi thangwi saimanya kho. Hwnkhe ang khe uansugwi tongo, mane frock kanwi thangsi uan hinwi ta. Omono no kanwi thana hinwi uansugwi tongo. Hwnkhe tabuk tobo tikhlaiwi kanwi naigranai twda mwchang mwchangya. Jodi mwchangya hwnkhe ba oino change khainai ta. Bwrwi rok ready wngnani khe mar khe lerok ribo jespan tondi. Tophano kwrwi hai mang. Mane waisa kankha khe kanna muchung wngwi thang do. Abo joto bwrwi ni hai wngo, jespan ri bang di tophano kwrwi hai. Hwnkhe tabuk ang bo ri rok kanwi naigranai. Kanwi thik thak wngkha hwnkhe se abono kanwi thanai. Ready wngwi paikha, hwnkhe tabuk nokhorna baki sei. Hwnkhe aro sogwi mani pore norokno kisa phunukgani sini ang mela rokni. Bahai hal buroni simi wng, tophano lama o se wngo do mela to, hwnkhe lama ni simi no start wngo ta. Hwnkhe norokno aro sogwi hwnkhe lama ni simi no phunukgana. Iko ani full final look, hwnkhe tabuk hwnkhe to nokhor sinai, hwnkhe kwkhwino naisingwi tongo, hwnkhe ang khe to ready wngwi paikha, hwnkhe bobo ready wngwi tongo, hwnkhe ba wngwi tongra si tong hwnwi. Hwnkhe tabuk to thangsinai, hwnkhe thangmani pore norokno phunukgana. Sini yang mela rok bahai wng, buroni simi wng, hwnkhe mela to lama ni simi no wngo do. Hwnkhe ang mela o to phaiwi sok paikha, hwnkhe sok paimani no o jaga o mane gan rok, mic rok bai kok sai tongo, hwnkhe ba bini bagwi se ang kok sai ma rwsio. Hwnkhe tabuk kisa iko cosmetic rok phalo, hwnkhe ba cosmetic rogo kisa guri nai tongmani tam rok bahai tong hwnwi, hwnkhe mota moti borok hwnkhe bangkha no mane kom hwnwi maya. Tei se yang rogo mela bo mane wngwi tong phano mo Tiprasa bari ba tei kisa oni rokom hai wngwi tongo. Hwnkhe ang khe waisa phano to mela nuk phaiya koi, ang bo tabukno puila first kaijagwi phaimani. Hwnkhe ang mela o tam tam manwi paikhe bo ang norokno phunukgo, hwnkhe bwrwi rokni ba tei tam le paijaknai to ri dogan nukha hwnkhe ri dogan mane habwi ma naio. Hwnkhe tei ko kisa phuljaknai toljaknai amo hai rokno kisa nakha. Tei o jaga bo scarf kisa nai tongmani, scarf naithokkha hinwi tei ang khe ang kaisa nakha, pununi panda kaisa namani. Amo se light ba amswk disturb khaimani, mane current waisa thango waisa phaio, amtwi hai ma wngwi tongkha. Hwnkhe je nangmani to nakha, hwnkhe tabuk khe iko chini hamchwk rokni dogano phaijak. Chajaknai dogano rio, hwnkhe bong dogano tamo tamo hwnkhe borok hwnkhe ice cream, pani puri, hwnkhe nini egg roll tei chana rok phalo, hwnkhe phung jora hai rok hwnkhe borok wahan rok songwi phalmani amo hwnkhe pai thangkha. Hwnkhe chwngbo lengkha tabuk gurimang gurimang hwnkhe tabuk chwngbo nogo thangsinai. Hwnkhe nogo thana swkang koi ekta chajaknai rok pai twlangwi thangsinai ta. Aka. Oni dini ba, mai nata. Je chana muchungmani chajaknai manwirok jotono pai paibaikha, hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe pani puri kisa chalainai habwi pani puri bo chawi pailaikha, hwnkhe tabuk khe nogo se thangsinai. Hwnkhe phaiphuru hwnkha hwnkhe juta dogan se nukya do, hwnkhe tabuk se thangphuru nugo juta dogan ta. Hwnkhe abono kisa haptwi naithanglai bahai kaham rok da tong mani ageo je phalo same haptwi haino kunu kwtal rok to kwrwi kwcham agini haino hwnkhe ba nalailiya, hwnkhe tabuk khe nogo thangsinai. 2000 years. Buphuruni simi current naisingmani tesa phailiya. Hwnkhe ba jesbo nang rasita andra gundra chai tong. Hari yang ro chai paijakma ko chat rok chakha, egg roll chakha. Tabuk khe omo chai tong. Omo tamo khe bumung pogwi thaka ta. Iko thogo mota moti. Current khe tesa phailiya, buphuruni simi naisingmani current no mayo tabukni tesa phailiya. Current kwrwini dress se change khai maya kho ang. Tangwi se current phailiya ba. Hwnkhe o light bo battery wngliya agini hai. Srapsa por por hwnkhe thwi thang. Hwnkhe omo baino ma choli sinai. Kisa hwnkhe tabuk ri rok swlai paibaigranai. Phuruni simi current naisingmani tabuk poito current phaiya kho. Hwnkhe tini mela o tam tam paitokha hwnkhe iko scarf kainwi ani kaisa, hwnkhe tei kwkhwini kaisa mani pununi kaisa ta, hwnkhe omo hwnkhe bo nanai pho, hwnkhe omo hwnkha hwnkhe ani. Hwnkhe tei tam tam tong hwnkhe tei to kunu ya, bwrwi rokni ba tei tamo iko tip duita nakha ta, omo kaisa, omo kaisa, kaisa 5 taka hwno hwnkhe ba kainwi nakha, hwnkhe omo khe sindur. Omo songno tei aro kunu bo kwrwi hwnkhe ba paijaknai. Omo songno paikha ta omo song baino mela paithangkha. Current bo phailiya. Hwnkhe dolok tini jora tei omo songno norok bai haino hai next vlog rogo malai siwano. Hor kaham tei tata.